Tini ang norokni thani kaisa kothoma no swiajkmani o kothoma angkha Christian bai Hindu hamjaklaimani kothoma ang norok no swiajkmani ang norokni bukhuk Prikha Debbarma tei o kothoma no swinai angkha norokni takhuk Andrew Debbarma pula no kothoma sengna swkang sawo kothoma keboni dormo no naislerwi swnammani ya Tamo khe kubui kothomani naharmung bai swiajkmani kothoma se norok khnawi tongdi pula ni simi paithak jora Molenani bupa angka khoroksa matainok muruknai molena angka Hindu nukhungni molena phungprum no khumtlangai matainogo thangop tei matai suribo molena koila college kamani bishiwo bini college ni khoroksa selabai hamjaklaikya bini hamjakmani stela angka Christian khoroksa pastor ni busila bumo angka Joshua bai molena belai khena hamjaklayo phiaba Kokborok khorok nini tongthar tui thogya hine saimani belai wana jaklayo tamoni hinke borokni halokno jani nukhungko ko sijaklak abo borok kaham kino sawimano aboni bagui salsa Joshua bai molena belai walelayo Joshua bo molena no Christian ingdi hino tei molena bo Joshua no Hindu ungdi hino haipano borok khorok nino jani tongthano torjakmani bagui kebo gosim alaiya Pia borok gwnei kaklaile manliya asa kheno hamjaklaikya salsa borok koksaplaikya borokni nokni borok wosikhe borok kaijakmani ulo jani dormo no khlai tonglainai omo haikok janija bumo buphano ma sanai hinui borok kok unglaikya phiaba Joshua bini nogo kirijaki sarakliya molena khe nogo kok sawi belai kheno hinjakha aboni ulo salsa borok haksal jagao khari thanglaikhya aboni bagi molenani buma bupha belai no wanajak tei Joshua ni bupha bo uslani tomungsaya hini pastor sogobe rejakha okok no khnawi Joshua molena no tubuwi bini nogo kifli phaikya tai bupha no nakar sanfaikya Joshua ni nogo saltham tongkha molena ulo molenani bupha saimani busajakno thlang phaikya nogo sogui bupha molena no belai no bukha tei hinka o salni simi molena sa khamya kalaikya yang Joshua bo sapung hopong kapmang tongo molena no hospital o tlang laikya apro molenani buma bupha belai no dukhu nangjagui kaplaikya yang doctor rok bo wanajakbaikya apro molena saka Joshua bai kokma salaikhe tai bini yakma rongkhe angtesa sakraknai hine haipano molenani bupha gosia molenano hospitalo hine khanawi ojorawo Joshua sokpaikha Joshua no nugui molena khaksangma mano phia Joshua molenano nugui bini yak rongbai kapkha molena saka nung angbai tongkhe ang daktino sakhamwi basanai nung simisi ani bithi ne Joshua saka thea sakno ang nini logi tongnai ang nungbai kagi manya Joshua molenano basariwi mai tugui chari tongkha abono nugui molenani bupha mokol ko thokjakliya Joshua no thapra riwi rekha ani busajakni busakta nangdi Christian titui hinai omono nugui doctor molenani bupha no bujoklaikha haipano keboni kogno molenani bupha khanaliya bo Joshua no thapra riwi kutul rihorka ani busajakno angno nainai nung ora phai ani busajakno moni tarisidi hinai molena bupha no mana khlaimani bo bupha gosiliya Joshua aroni kutulmani srapsani ulo molena asamsa hama nawi manya angkha bo apro Joshua ni mungno simise khowai tongsiwo omono nukui molenani buma Joshua no ringkha phia Joshua ni mukhang nukia sikangno molena thuyui thangka bayap song kubui hamjakma belai no tekto abo kebo sawai manya je hamjaknai bo simi no sawai mano tei kuni hamjakma no swkakmani abo bo kaisa sumsok au je borok hamjakmani bo tekto nangui tongo apro bono khakjakma riwi manai bini hamjakma borok simi no tumung norok tinini o kothoma no chajagui tongo hinke like share tei comment khlaidi tai o channel no kotal ongoi tongkhe
subscribe khlai nadi. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.